والحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха сайга весет до аса, тӀаккха шуьга массаьрга а уггар гӀоле хила долуш долу весет дарца дӀадоладо вай хӀара хутӀба. АллахӀ Делах субхьанаху ва таӀала вай кхоьруш хиларца. Баккъалла а АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала шен дика хила болу лайшций а, шех кхоьруш хила болу лайшций а цхьаьна ву иза, и АллахӀ Дела шеца цхьаьна хилларг дакъаза вер вац я дуьненахь а, я эхартахь а. АллахӀ Дала царах хилийта ваьлла вай. Вайна хийла дуьйцуш ма-хаззара, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вай кхоьллина кху дуьнен тӀе, тӀаьхье хьалхе шен хан чекхъяьлларг дӀа а воьдуш, керланиг тӀе а вогӀуш, АллахӀ Дала тоьхна йолуш йолу хан тӀе кхаччалца, Дала и шен лайш хӀокху дуьнен чу кхуллуш бу, стенна аьлча, шена Ӏибадат дан а. Ткъа Дала вай кхуллучу хенахь, вай кхоьллина ду-кх диканиг дезаш, вониг ца дезаш а. Ирсе хила лаьа вайна массарна а, массо а хӀума шен таделла хила лаьа шу ша верриге а, дакъаза валарх, гӀуллакх шен галдаларх, талхарх а кхоьруш ву-кх вай ша верриге а. ХӀокху дуьнен чохь а хӀетте ду иза, эхартахь, тӀедогӀур долуш долу эхартахь а кхин чӀогӀа и лаам хир болуш бу-кх вай. Ткъа Къуръан чохь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьахийна долуш долчарах цхьа ялх хьахор ду вай. И ялх хӀума хӀун ду хьуна аьлча, уьш ахь лелийча, хьо дакъаза вериг ца хилар АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцу аятехь билгалдина а долуш. Сурат Марьям чохь АллахӀ Дала аьлла субхьанаху ва таӀала, вайна билгалдеш, дуьххьарлерниг: البر بالوالدة أو الوالدين. Шен нанна я шен ший а да а, нана а долуш волчунна, оцу шен дена а, нанна а муьтӀахь волуш верг, иза дакъаза вериг ца хилар. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьокъехь ду и аяташ дохуш, уьш дерриге доьшур дац вай, ткъа Ӏийсас элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала вина ша, وبرا بوالدتي, шен нанна муьтӀахь волуш вина ша, ша цуьнца дика хила везаш, цуьнан муьтӀахь хир волуш, цуьнан гӀоьнча хир волуш. ولم يجعلني جبارا شقيا. Ша ца вина-кх Дала جبارا, кура волуш, къиза волуш, оцу шен кураллица а, доьхна долу зуламаш кхидерг деш а. ولم يجعلني جبارا. Жаббар ца вина ша, кура волуш, شقيا ца вина ша. Ай, дакъаза ваьлла ца вина ша, оцу АллахӀ Далла субхьанаху ва таӀала Ӏеса хиларца. Оцу Ӏеса хиллачул тӀаьхьа тӀаккха и Делан Ӏазап шена хиларца, цул тӀаьхьа дакъаза ваьлла а ца вина-кх ша. Ай, хьо хьайн ден, нанна муьтӀахь волуш хьо хилча, хьо дакъаза вер вац хьуна. Дуьненахь а кхидолу хӀумаш хьо лелош, Дала бохуш долу омраш хьо кхочушдеш хуьлий, хьо дакъаза вер вац хьуна я хьайн дуьненахь а, я эхартахь а. ШолгӀаниг, ولم يجتمع الشقاء مع الدعاء боху. Дакъазалла цхьаьна кхеташ яц хьуна боху, доӀанций а. Ай, хьо доӀа деш мел ву, хьо дакъаза хир вац боху маьӀнехь ду-кх иза. Сурат Марьям чохь: «ولم أكن بدعائك رب شقيا», аьлла-кх цо. Закария-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. Оцо аьлла дешнаш ду уьш: «Со ца хиллера, хай сан Дела, хьоьга кхайкхарца декъаза ца хилла-кх со. Хьоьга ас дехарца, ай, ас хьоьга деха а дехна, юха ахь со жоп ца луш ца витина, дакъаза ваьлла ца хилла-кх со». И доӀа дар вай динехь уггар сийлахь долуш долу Ӏибадатех ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Далла гергахь доӀа санна сийлахь хӀума да дац хьуна аьлла хьахийна. И доӀа Ӏибадатан тӀум ю аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, цуьнан юккъера уггар коьрта хӀума ду боху маьӀна ду-кх иза. Ахь деш долу муьлххачу Ӏибадатехь хьо Деле доьхуш волун дела, и доӀа дар оцу Ӏибадат чохь, ламаз чохь хьо валахь, масалан, я хьаьж деш оцу белхаш юккъахь хьо валахь а, я оцу белхашна арахьа а волуш миччахьа базарахь, балха тӀехь, хьайн гӀуллакхехь, бешахь, воьдуш-вогӀуш, автобус тӀехь дӀавоьдуш хиъна Ӏаш хилийла хьо, бен а дац, оцу АллахӀ Деле хьо доьхуш хилар, иза гӀуно дезий а долуш Ӏибадат ду хьуна, и Ӏибадат хьо деш хилча, хьо декъаза вер воцуш. АллахӀ Дала Шега доьхучарах дойла вай. КхоалгӀаниг хьахийна: «ولا يجتمع الشقاء مع القرآن», боху. Декъазалла Къуръанций цхьаьна хӀотталуш яц хьуна, цхьаьна йогӀуш яц хьуна, ай цуьнца хир яц бохург ду-кх иза тӀаккха. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала сурату ТӀахӀа чохь аьлла-кх вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم», аьлла, ТӀахӀа аьлла дӀадоладарций: «ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى», аьлла. АллахӀ Дала боху субхьанаху ва таӀала: «Оха доссийна ма дац хьуна тӀе Къуръан, хьо декъаза валийта». Айя, хьоьга дӀакхехьалур доцург, хьоьга лелалур доцург, хьо кӀелвуьтур волуш долу хӀума хьуна тӀедилларца а, и Къуръан оха хьуна тӀе доссийна ма дац хьуна, хьо декъаза валийта. Ткъа Къуръанций хьан дахар хӀоттаделла хилахь, и Къуръан хьо денахь, буса доьшуш хилахь, хӀара вай карахь лелош йолу телефон санна, вай Къуръан карара дӀадолуш дацахьара, оцу телефон чохь мукъан и карахь хилча, цу чу сих-сиха хьоьжуш вай далахьара, и Къуръан деша гӀерташ, и Къуръан Ӏамо гӀерташ, вай белхаш цуьнций нисдан гӀерташ вай далахьара, бусулбанех хьал таханлерчу денахьа гуттара а дуккха а тоьлуш хир дара, тахана бусулбанехь йолуш йолу сийсазалла царна тӀехь хир а яцара. Оцу АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцу Къуръанах хӀоттаделлачарах хилийтийла вай, пайхамар хьадисехь ма-дарра, доьху вай оцу АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала: «اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا». Везан Дела, и Къуръан дехьа, тхан дегий бӀаьсте ехьа иза. БӀаьстен чохь ду-кх вай таханлерчу денахь, мел хаза хуьлу хӀара бӀаьсте. Хьо тӀех сов вагош малх бац хьуна, тӀейолуш йолу сенал зезагаш кхиарца, дитташ тӀехь долу заз кхиарца, массо а дуьне дегге сенделла, хазделла малхо къага а дина, Делан дуьхьа ма хаза де ду-кх вайн тахана бохуш, нах баккхий а буьйш, мел чӀогӀа хазахета вайна хӀара бӀаьсте. Да вис, динна шарахь елира-кх хӀара бӀаьсте дӀа а ца йолуш олий хета-кх хийлаза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцу кепара вай дегнашна хазахоьтуьйтуш, вай дегнаш цуьнах дӀакъастаделла хан яьллачул тӀаьхьа юха а цуьнга дерза сатуьйсуш, и Къуръан вай дега бӀаьсте йойла цуьнах, и Къуръан сих-сиха доьшучарах Дала хилийтойла вай. Цу чохь долу омраш, нахьийш, гӀиллакхаш, уьш вайна тӀехь лело гӀерта дезаш ду-кх вай. ХӀора стаган хийла сингаттам хуьлу адамехь, валлахӀи, и мел сингаттамехь валахьа, иза Къуръан дешарца санна, оцу дагана, шен кийрахь долу синна цуьнан дарба хир ма дац хьуна, цуьнгахь болу сингаттам дӀабала, и Делера паргӀатонций хийцадала а. Цхьа дийцам шорта хир ду, уьш дийца ваьлча далахьа, цхьа интересно нисъелла цхьа ситуаци хилла оцу хьарамехь, оцу хьажий цӀен чу Маккара охӀлу хьала а вахьа шайн цигахь Ӏаш хиларе терра, хӀинца-м иштта сих-сиха ца хила мега, цхьацца низамаш хийцадалар бахьана долуш, Ӏумрат деш верг бен оцу тӀавафана юкъа ца воьду-кх. И хьажий цӀен хьалха, хьалха цхьа 15-20 шо хьалха, и паргӀат оцу чу воьдийла яра, цул хьалха хӀетте яра. ТӀаккха оцу Маккахь болу нах шайн мукъа верг-верг къаьстина баккхий нах, къаной а, оцу хьараме чу а богӀий, шайн ламазан бохушехь жима хьалхе а вогӀий, оцу чохь тӀаваф а деш, юха ламаз а дой, юха шен гӀуллакхе дӀа а воьдуш, иштта и Ӏадат дара цигахь лелош. Юха цхьана кегийрхоша тидам бина хилла оцу керта вогӀуш волу цхьана воккхачу стеган. Сих-сиха оцу керта вогӀуш хилла иза, оцу керта вогӀуш хенахь, вогӀуш дуьйна я тӀаваф деш дуьйна багара мотт соцуш ца хилла-кх цуьнан цкъа а. ТӀаккха Делан дуьхьа, хӀуъа доьшу, цхьа хӀума доьшуш ву хӀара стаг аьлла, и цхьа мукъа ваьллачийн, паргӀат ваьллачийн цуьнан тӀе а бан хаьттина цара: «Ваша, иштта хьо даим цхьа хӀума доьшуш го тхуна, хьо доьшуш хӀун ду, хӀун доьшуш ву хьо?» аьлла хаттар дича, цо элира боху: «Ша даим Къуръан доьшуш ву-кх ша», аьлла. Дагахь хууш хилла цунна, юха шен кара доккхуш доьшуш хилла цо иза. И санна дуккха а бу, и Къуръан дагахь хууш болу нах а шаьш боьдуш богӀучу хенахь, и шайн мотт а Къуръан дешарца лебеш. ТӀаккха оцу кегийрхошка хаьттина оцу воккхачу стаге, хьанех аьлла. И Къуръан иштта дуккха а дешарех хьайна гучубаьлла болуш болу пайданашех цхьа пайда буьйцур барий ахь аьлла. ТӀаккха оцу воккхачу стага элира боху бах, сингаттам бохург хӀун ду ца хаьа шена аьлла. Сингаттам бохург хӀун ду ца хаьа шена, элира бах цо. Ай, шегахь долуш долу хьаллана, кхидолчунна хийла тӀеӀитталуш, хийла вай ваьш хӀумаш даздеш долчул а, хилла а доцург хиллаш санна вайна бале а доккхуш, вай сагатдеш, мел чӀогӀа хьийзадо вай, ваьш дой? На, хийла хаьа шегахь хиллачунна, долчунна, тӀаккха лоьраш олучунах ду вайна иза, хезачунна хезна ду иза, дуккха а цамгарш йийлар бахьана оцу сингаттамашех ду боху. ХӀунда аьлча, и нервный система тӀе а оьдий, цунах тӀаккха кхин-кхин цамгарш гуча а юьйлуш, дукха ю-кх уьш, цунах дуьйцу хан яц, меттиг яцара. Цундела хьайн синпаргӀат хила лаьа хьуна. И хьан са, и хьан дегӀ кхоьллина волуш волчу АллахӀ Делан къамелаца хьо тасалахь, и сингаттам дӀа а бер бу хьоьгара, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала царах хилийтойла вай. «ولا يجتمع الشقاء مع اتباع الهدى», боху. И дакъазалла юй, иза цкъа а цхьаьна хир яц хьуна боху. Нийса некъана тӀаьхьавазарций. Ай, хьо нийса некъана тӀаьхьавозуш валахь, хьо дакъаза вер вац хьуна боху маьӀна ду-кх цуьнан. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и сурату ТӀахӀа чохь 123-гӀа аят ду иза: «فمن اتبع هداي», шен нийса некъана тӀаьхьаваьззарг, «فلا يضل ولا يشقى», аьлла Дала. «فلا يضل», и тиллур вац хьуна. Ай, аса нийса новкъара галваларций, «ولا يشقى», дакъаза вер вац хьуна иза, боху Дала. «ولا يجتمع الشقاء مع خشية الله», боху Дала. Иштта дакъазалла цкъа а цхьаьна хир йолуш яц хьуна АллахӀ Делах кхерарций а. Цу хьокъехь далийна долу аят хӀун ду хьуна аьлча: «سيذكر من يخشى», боху Дала. «سيذكر». Оцу Къуръанах хьехам оьцур бу хьуна боху, «من يخشى», кхоьруш волчо, «ويتجنبها الأشقى». Оцу Къуръанах, оцу хьехамах гена вер ву хьуна, юхакхетар ву хьуна, ладугӀур дац хьуна цо боху маьӀнехь догӀу иза. Мила ву иза? «الأشقى», дакъаза ваьлларг. Ай, хьо дакъаза вер вац, хьо цунна тӀаьхьа вазахь. Хьо цунна тӀаьхьа ца вазахь, тӀаккха хьо дакъаза вер ву боху маьӀна ду-кх иза. ЙолхалгӀаниг: «ولا يجتمع الشقاء مع التقوى», боху. Иштта дакъазалла цкъа а цхьаьна хир яц хьуна Делах кхерарций а. Иза кхул хьалха вай хьахийна долу хушуӀ бохург, иза вай матте даьккхича, Ӏарбийн маттахь ма башха ши дош ду и шиъ. Вай матте даьккхича, и Делах кхерар аьлла бен маьӀна ца даккхало вайга, цуьнан шархь дан дезаш хуьлу-кх вай и кхетавархьама. ХушуӀ, и такъва, Делах кхерар ду и шиъ. Делахь цара шинна юккъехь башха хила ю. ХӀокхахь тӀаьххьарниг и дакъаза вер вац, Делах кхоьруш верг аьллачохь цуьнан хьокъехь далош аят ду: «فأنذرتكم نارا تلظى», боху Дала. Ша кхерам тосу шуна йогуш йолу цӀерций а, «لا يصلاها إلا الأشقى». Оцу цӀере, оцу йогуш хила йолу оцу жоьжахатин цӀере кхочур волуш вац хьуна дакъаза ваьлларг бен. «الذي كذب وتولى». Харц дина вухакхеттарг, «وسيجنبها الأتقى», боху Дала. Оцунах, оцу жоьжахатин цӀергах, ай, цу чохь тӀаккха дакъаза валарх, дӀатеттина ларвийр верг мила ву? Оцу баланах хьалхавоккхург мила ву? «الأتقى». АллахӀ Делах сов кхоьруш верг ву, боху Дала субхьанаху ва таӀала. И шиъ а Делах кхерара, цара шинна юккъехь болуш болу къастам хӀун боху аьлча, такъва бохург хӀун ду? Оьрсийн маттахь богобоязненность олу цунах. Иза ахьа хьайна хьо дакъаза воккхур волуш долчу хӀуманна юккъехь пардо дар ду, ларваларций. Ай, АллахӀ Дала де аьлла кхочушдеш ца магийначунах ларлуш, ахьа хьайна юккъехь пардо дар ду-кх и хьо дакъаза воккхур волуш долу хӀуманна. А хушуӀ бохург хӀун ду? Иза Делах кхерар ду, делахь оьрсийн маттахь Покорность боху маьӀна долу цуьнан. Покорность. Благоговение олу оьрсаша цунах кхин а. Вай маттахь и вай цунна гочдечу хенахь, изий Делах кхерар ари даладо, делахь хӀара шолгӀаниг Делах кхерар муха ду хьуна аьлчи, оцу АллахӀ Делах хьо кхерар ду, и вовзарций, и сийлахь варций, и везарций а. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнан дозанаш лардеш, цуьнах кхоьручарах дойла вай, и вовза а гӀерташ, веза а гӀерташ, и вазвеш, сийлахь а веш, цуьнах кхоьручарах дойла. ХӀо вай дийцинчарна юкъахь, оцу юкъе дуккха хӀумаш догӀу, баккъалла долуш долу ирс вай дуьххьара хьахийна. Цуьнан эцчохь хьо ца хилча хир йолу дакъазалла юкъ. Ахь и лардича хьуна ирс хир долуш, ахь и лар ца дича хьуна дакъазалла йолуш, вайна моьтта и ирс могушалла дика хиларехь ю, таро сов хиларехь ю, я гергарлонаш дукха хиларехь ю, я доьзалш дукха хиларехь ю, я бӀо боккха хиларехь ю, я гӀишлош вай яккхий хиларехь ду моьтту вайна и ирс. Валлахи, и ирс оцу чохь ма дац, и ирс вай дийцина хьахийна долуш долу белхаш юкъахь ду. Нагахь эцу чохь вай и ца лахахь, кхечу хӀуманна чохь вай и лаха дуьйлахь, дакъаза дойр ду вай, сийсаза хир ду вай, вал-Ӏиязу биллахӀ, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها وأنت على كل شيء قدير. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين وأذل الكفر والكافرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.